Chini Kokborok swinai o to kwbangma no tongo. Hwnkhe okra chakra rok bo nugo. Hwnkhe tak sikla o khe bomo hai mane kaham de cholai tong na hamya de cholai tong ba agogwi de tong na kosto wi tong? Tabuk chini sikla swinai rok belai no bwskango agogjak no hinwi mano. Kokborok khabar hindi, kothoma bwsani hindi, tei baksa khoroksa khoroknwi ahai bo tongo je thungnuk bo swi tongo, tei novel rok bo swi tongo ta. Tei chwng sana khlai khe, ano sanai chini swinai sikla rok tabuk bwskango belai. Hwnkhe omo hai norokni motha khajakmani yagulo khoroksa khoroksa mane omo hai kaham thaio sogwi manai achievement rok de tong? De sogwi manai? Sidi sidi achievement hwnba to chwng writer rok to magazine kainani, bijap kainani, omo chini achievement. Ang hinkhe to chwng nai hinkhe kwbangma karikha chini mothani adong wngnai, tei chini mothani teibo kwbangma no magazine rok karijak. Hwnkhe tabuk wngkhai boi mela rogo khe de karijak? Boi mela no bwskango karijak chini magazine. Hwnkhe tabuk chwng bomo hai khe teibo yapri sewani bata nangjak phano chini swinai songnai rokni bagwi. Ta swinai rok no, obono ang sana muchungo chini Young Kokborok Writer Association bwkhaktwi. Chwng ma swilainai chini literature, chini buini sale chwng naikhe chini belai tola no kwlaijak hinwi mano. Chwng swikhe se chwng Kokborok kok sanai, pori tongnai, borok swikhe se chini Kokborok teibo kuchugo kanai. Je kisa misa swi yapharwi tongnai rokno ang sana muchungo. Norok swidi, chini khakama, chini uansukma, chini jolima, bebakno chini literature no chwng yapharma kangkhe bwskango borok omono sokha swikhe yachakha. Khe eighth schedule o Kokborok no dawani hinkhe Kokborok ni teibo swijak boi nang, bo sijak nukjak rok salai, hinkhe nwng bomo hai khe sa? Omo to kom de, teibo de nangjak? Teibo nango, chini no nai hinkhe buino compare khaikhe chini bai belai kisa no kwrwi mano. Chwng teibo swinani nango, kothoma bwsani, kokborok bijap ni, magazine ni, chini magazine no chwng bisa bisingni chwng thagwi thango, omo teibo chwng swina nangnai. Kothoma bwsa bijap kokborok ni nai hinkhe, kothoma bwsa kok. Hinkhe kothoma bwsani chalai se nai hinkhe chwng novel teisa kwrwi ni hinwi mano ta. Mane ang tei koinai, chwng eighth schedule dana thangkhe chini tak sikla senior rok bwskango phaina nangnai, bono rok teibo sidi. Nini mwng khe? Ani mwng Surati Debbarma.